السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا la vidéo راح نبريزونتو فيها quelques applications Android médicales pour les étudiants en médecine algérien et pour les médecins algériens تانيك. كاين plusieurs، كاين بزاف les applications bien sûr sur Android في la médecine، بصح هادو sont très intéressantes، على بها درناهم في هاد la vidéo. وكاين تاني هذا CAP Scanner، ماراش médical mais تسحقوه بزاف، غادي نشوفو في la fin. Donc l'application الاولى هي dictionnaire médical Elsevier Masson. هذا le meilleur dictionnaire les termes médicaux disponibles sur Android. C'est bon. Elsevier Masson معروفة. Par exemple تبغي تشوف، تشاشي على دير recherche، تحوس على le terme تاعك، acropachydermie par exemple، يعطيك هاد les termes bleus هادو، معناتها تنجم تدخل فيه، يعطيك le terme en français، le terme en anglais ولا la traduction تاع l'anglais و une petite définition intéressante. تنجم ديره في ال favoris، تدخل هنايا في favoris تلقى les favoris تاعك. تدخل تاني l'historique، تبغي تشوف les termes anciens اللي دخلتهم من قبل. تاني هنايا quelques options، abréviations، les auteurs et cetera. Donc هاد l'application indispensable surtout pour l'étudiant médecine، تلقاو فيه كاع les termes médicaux. L'application زوجة Médicament DZ. Médicament DZ هادي تسحقها، ما راهاش très développée بصح مليحه مليحه، elle est utile pour médecin. فاش تبغي تحوس par exemple على médicament amoxicilline par exemple، présentation اللي كاينين، شوفو هنايا toxique، يعطيك كاع les génériques، par exemple Nolvadex، par exemple Nolvadex ولا هذا تاموكسيفين، يعطيك le nom، يعطيك présentation، la forme تاعه، يعطيك dosage، يعطيك la boîte شحال فيها، boîte 30 comprimés، يعطيك le décès، des fois يعطيك le prix، ça dépend médicament اللي كاين. ها تاني هذا، ها تاني تاموسيت، ها هما شوفوا. Donc une application intéressante. كاين تاني هادو les deux applications presque identiques، ماشي كاع identiques، فيهم كل واحد فيه حاجه زياده، mais basées sur manuel Merck. Manuel Merck هو كتاب، une encyclopédie médicale، la référence la plus consultée au monde، la référence médicale plutôt la plus consultée au monde، تلقوها هنايا في les sujets médicaux. هذا هو ال manuel Merck، كتاب مشهور بزاف، حكينا عليه في شحال من فيديو. تدخل لنا par exemple gynéco، endométriose par exemple، تدخل l'endométriose، ها هو un cours détaillé فيه كلشي، شباب بزاف هذا الكتاب، سيو تقرو بيه. ها voilà، étiologie physiopath، فاهمك كاع les symptômes، هي la les physiopathes تاع les symptômes. حاجه شابه بزاف، حاجه شابه بزاف، يسحق، يستاهل تقروه. Donc هذا manuel Merck. كاين تاني les vidéos، راك تشوفوا les vidéos sur internet. كاين تاني d'autres versions anglaises، allemandes لهاد l'application. Voilà، كاين بزاف، كاين même تاع l'examen clinique، كاين بزاف صوالح. Les calculateurs cliniques هادو شابين، بصح غادي نشوفوهم في l'autre application ملاح. Clairance par exemple تاع créatinine en fonction de la masse، دخل les valeurs تاعك ويعطيك les résultats تاع ال cirrhose par exemple. هذا Child-Pugh، Child-Pugh مش Child-Pugh، la sévérité des maladies hépatiques تاع la cirrhose. هذا دخل هنا كاع عندك les valeurs، وبالتالي دير l'interprétation. كاين تاني ressources هنا، les images، les valeurs على laboratoire، les figures، questionnaire audio، plusieurs choses. كاين هادو les actualités، الاخبار، les publications جدد، les maladies، les médicaments جدد، بزاف صوالح راكم تعرفوا. Donc هذا كان manuel MSD. هذا تبوبليا في ال Play Store في 23 جوان 2017، راه جديد، راه جديد. هذا كاين en français، en anglais، plusieurs langues. كاين هذا Univadis، mais je pense ما تنجمش تيليشارجيه بال IP algérien، mais تنجم تدبره APK sur internet ولا par les applications هذوك تاع ال marché noir ولا ça dépend. المهم ما كاش، n'est pas disponible في ال marché algérien. هذا تاني فيه manuel Merck. Manuel Merck فيه les actualités كيما تشوفوا، فيه manuel Merck هو guide clinique. انا ماشي تيليشارجيه parce que يدي بزاف l'espace من la mémoire interne. هذا l'inconvénient تاع هاد l'application. L'application اللي فاتت ما تنجمش déplacer في les données تاعها في la mémoire externe. وفيه les calculateurs كيما قلنا نشوفوهم. Voilà calculateurs شابين par spécialité، par exemple maladie infectieuse، la médecine générale par exemple. شوف هنايا كاين بزاف les formules. كاين بزاف بزاف. هادي infectieuse par exemple, risque récidive d'une infection Clostridium difficile. يعطيك même une formule تاعها, oui, non, كدا كدا. كاين بزاف les scores, كاين بزاف les signes vitaux normaux par exemple. هنايا تاني l'âge تكالكولي, بزاف صوالح. كاين ثاني كيما هاك par index, تحوس على كلش, ديرنا recherche, تحوس على ال calculateur تحوس عليه. كاين les examens laboratoire تاني شابه بزاف بزاف, شابه كاع بزاف. Par exemple pulmonaire, par exemple D-dimère. D-dimère يعطيك هنا petite définition D-dimère شنو هما, valeur de référence, valeur normaux, des options هكاك. علاه هاد la valeur وين تكون normale, وين تكون normale. Par exemple VS تكون normale عند sujet تكون اذا كانت augmentée شويه معناتها normale عند sujet âgé. يفهمك هاد الصوالح في les valeurs de référence. L'augmentation وين تا هاد D-dimères يكونوا augmentés في l'embolie pulmonaire, les brûlures, traumatisme, pré-éclampsie كيما تشوفوا, و diminués في ال D-dimères je pense ما كانش, voilà ما كانش. بصح كاين par exemple créatinine, كلشي كاع les examens biologiques تلقوهم هنايا كاع classés par spécialité كيما تشوفوا. هادي très importante. وكاين les bases médicaments, هي تاني شابه بزاف بزاف. نجم تحوس par substance كيما شفنا كيما في ال vital, نجم تحوس par classification. Par exemple تدخل مش عارف انا anti-infectieux généraux systémiques, antibactérien systématique, systémique plutôt. تحوس هنايا تلقى كاع les molécules. Bactrim par exemple نعطيك لي هنايا Bactrim comprimé ولا solution injectable, comprimé, les indications presque كيما Vidal. Voilà les indications تاعه, par exemple هنايا grossesse, allaitement, interaction, contre-indication par exemple. ها هو contre-indication تاع Bactrim et prescription, prix, remboursement, كلشي كاين تشوفوا. C'est bon. هذه ثاني elle est très utile pour le médecin. وكاين هادو ثاني marques les interactions médicaments, autre chose. كانوا هادو les deux applications كيما Vidal باين, je pense ما نسحقش ندير عليه petite définition. وكاين بقى لنا هادو زوج, c'est presque la même chose, MedSHR et MedPix. MedSHR anglais وهذا français. هذا فيه les cas cliniques تاعو وهذا فيه les cas cliniques تاعو. هذا MedPix, هذا presque c'est Facebook médical, presque Facebook médical. تحل un profil وتبدا تبوبليي les cas تاعك, des cas intéressants ولا des cas هكاك ما فهمت لهمش ولا. Par exemple هذا يعطيك scanner, voilà 5 photos ويديسكوتي معاهم. Par exemple étudiant infirmier هذا عطاهم le cas وقال لهم يعني يسقساهم. تقرا هنا في les commentaires تلقى les discussions, وهذه مليحه surtout pour les étudiants médecine. يتعلم فيها la discussion تاع les cas ويتعلم ثاني la réflexion تاع les médecins, يشوف كي يديروا يفكروا, يشوف كي يديروا يخمموا, يشوف كي يديروا يشوف les cas. انا ننصح يعني كل étudiant médecine كل يوم deux trois cas cliniques يتفرج. كل يوم يدير ورد هكا يلزم روحه به, كل يوم يقرا deux trois cas cliniques. راح كي يكمل 7 سنين راح يلقى روحه دار حاجه كبيره. Donc هذه l'application MedPix. ولا كان ثاني تفهم l'anglais, je recommande MedSHR. MedSHR ثاني très intéressant. La dernière application باين نوريها لكم, CamScanner. CamScanner هذه une application ماش médicale mais تحقوها بزاف comme en tant que étudiant médecine ولا en tant que médecin. Par exemple عندك un dossier médical و urgent اللي يقلك ترسله لبلاد بعيده par exemple, تصوره لمولاه, bien sûr ترسله لمولاه, secret médical. تصوره كيما هاك, يدير لك يعني في سكانر. شوفوا تريقلي هنايا, تريقلي على حساب الشيء اللي باعي. Par exemple هذه la page هذه من الكتاب تاع les antibiotiques commerciaux disponibles en Algérie اللي درناه في مدرسه Muslims App. Voilà, شوفوا يعطيك effet scanner, améliorer la qualité تاع la photo, وتنجم بعد تبارطاجيها sous forme JPEG ولا sous forme PDF وترسلها par, voilà, ترسلها par يعني par Google Drive, voilà, Google Drive ولا Messenger ولا اي application, Gmail, ولا ترسلها لمولاها, انستغرام, تيليجرام ولا live. هادو كاع تنجم ترسلها لمولاها باش انت par exemple في بلاد, هو في فرنسا وانت في الجزائر, يسحق des documents, تنجم ترسلهم بهاد la façon, ولا affichage في الجامعه ولا اي حاجه ولا des cours تاع la تاع الجامعه ولا اي حاجه. فهاد l'application très très utile, نفعني بزاف في ال cursus universitaire تاعي, donc بغيت نزيدها مع هاد les applications médicaux. Les applications médicales هادو في هاد la vidéo. ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo، متنساوش تشاركوها، تبارطاجوها، تقولوا لصحابكم، والسلام عليكم. تنساش طاقي les chers confrères، ترسلهم لي d'annotation، تقول لهم تفرجوا هاد la vidéo. تنسوش بارطاجوها، بارطاجوها.